Khai le TDM Football News pan ci leuleu ni. Tua i video ah pen 2026-27 Premier League prediction ci ni na, ummawh genkholhna, Premier League ong man ciang kua khatna ngah ding, kua nihna ngah ding, kua thumna ngah ding, kua teng Champion League lut kha ding ci ahi zong, a sen sawmna ciang kua teng lut ding ci a kipan, kua teng tansin ding cih mane, tua teng tua dan in a gen to ni na. Hih pen mimal muhna ahih manin a, khat le khat i muhna zong kibang lo ding cih zong kigen khol nuam hang in a. Tansin dingte gen masa ni na. A tansin ding pen Premier League pen a tansin pen team thum tansin hi na. A sen 18, 19, 20 hih teng thum pen Championship ah a tansin ding maw. Tua hi na, a sen 20na panpan ni na, a sen 20na pen kuan ngah thei ding hiam cih le pen tutung Championship pana ong tantet ahi Hull City ci ni. Hi na Hull City pen amau Championship, Premier League a sui lo sawt pian ta maw hin, tua ciang a Premier League experience, Premier League a tui cong pen tawm ci ni na, tua khit ciangin a, ka sat amate i quality a kipan mane hi Premier League a om khinsate tawh kikhaihna ciang khat zong om ding ahih ciang a, Hull City pen sen 20na koih ni na, hi na, hih banga bawlung tawh kisai lawng ka sa khanmannate zong pen Hull City pen a sen 20na ngah ding a, a upmawhna uh ah a khatna a om ci ni maw. Tua hi na, en zong hih Hull City pen a sen 20na ah koih ni na, ama pen Championship ah a tansin kik ding ci ni maw. Tua khit ciangin a, a sen 19na pen kua koih ding hiam cih leh Ipswich Town koih ni maw hi na, Ipswich Town pen a nipia uh Gary O'Neil maw le khat hi na. Ama nipia a tui cong zong a nei, Premier League khawng zong nipia a sem, a semsem lui ci ni na, Premier League a tui cong bel nei. Ahi hang a, dena Hull City te dan ma, ka sat amate i quality pen lunghimawh huai maw. Tua hi na, Premier League a om khinsate zong amau zong a tansen loh nading a, mi khawng zong lei, Ipswich Town te, Hull City cihte khawng zong bel mi zong lei. Ahi hang a, bangci dia Ipswich Town pen Premier League ama zong a tui a cong a tawm pawl mah ahih ciang ci ni na, Ipswich Town zong tansen kik ding a sen 19na ah koih ni na. Tua khit ciangin a khat a cian lai a sen 18na pen kua koih ding hiam cih leh a om thei ding bel i upmawh thum le li om ci ni maw. In Leeds United te khawng zong hi mai thei ci dan, tua ciangin a, banga a beisa a hoih lo khol lo mah hi pawlkhat zong om ci ni na, ahi hang tua sung panin a i ciat ciang Coventry City mah koih ni na, Lampard tawh hi napi in, amau zong ahi ciang khat kiging hi napi in ci ni na, Coventry pen a tansen dingin i upmawhna ah koih pongpong ni ci hi in cin, hih teng thum pen tukum Premier League tantet thum mah hi na, amau teng thum mah a tansen kik dingin koih ni na, a beisa khawng a zong pen hih Premier League ong tantette pen a tamzaw tansen kik maw hi na, a beisa bel upmawh lo a tantet sung pana Sunderland cihte khawng ong hoih mahmah ahih ciang a, Premier League a na sui khinsa hi Wolves te pawl, West Ham te pawl tansen maw hi na, tua sung panin a, tantet khat zong pa ci ni maw. Tua hi na, tantette pen a tamzaw tansen kik ci hi na. Tua ciang a en zong tutung a pen hih Hull City tawh, Coventry tawh, Ipswich Town te a tansen kik ding sa hi in la, kai teng thum usapi in koih ni na, zong man thei, man lo thei ci ni na. Tua khit ciangin a, a sen 10na ciang a lut ding te en to leng, a sen 10na a pen kua i koih ding hiam cih leh, upmawh bel a tuamtuam om ci ni maw hi na. A tin cite bel a beisa kum dan a bangci dia Chelsea bang a sen 10na tawh ya ti teng, tua khit ciang a, Tottenham Hotspur bang zong hi leh a sen 17na bang tawh ya ti teng hi na, a tansen dektak ci dan hi. Yang tutung amau zong kilim gin mahmah, kigin dante na se mahmah. Tua ahih ciang a, a tin cite pen tua dan gawpgawp a om nawn dingin ngaihsun nawn pha khang in a, a sen 10na om thei ding pen kua ngai koih ding hiam cih leh, kua koih ding hiam cih leh Brentford koih ni na. Brentford hi, Brentford pen amah Hih a lelat a tin laka zong a nasia pawl a beisa, Premier League hi a ti zong Brentford cihte khawng, Bournemouth cihte khawng, Nottingham Forest cih dan, amaute pawl pen a tin cihte zong khat veivei a zo ekek thei cih dan hi inah, Brentford pen tutung a sen 10na koih ni inah, tua khit ciang a sen 9na pen Nottingham Forest koih ni maw hi inah, amau hi a dika ka sa tama, Elliot Anderson om nawn lo. Hi mah taleh, cine Morgan Gibbs-White te pawl om lai cih khawng inah, amau hi ka sa tama hoih khat le nih zong om lai ahih teh, tua ciang Nottingham Forest pen bangci dia amau zong a tui zong nei mahmah ci ni maw, tua hi inah Nottingham Forest pen a sen 9na koih gemgam ni inah, tua khit ciang a sen 8na pen Newcastle koih ni hi inah, Newcastle pen sangpi bel upmawh huai le lo maw, bang hang hiam cih leh, a ka sa tama hoihte uh, Sandro Tonali te pawl taikhia, Anthony Gordon te pawl zong taikhia. Hi ni pia pau zong, Eddie Howe zong hih transfer vai tawh mah lungkim lo a, Newcastle pana taikhia. Tua hi inah ni pia thak uh pen Saudi Pro League a ni pia Al Ahly te inah, tua ni pia pa hi inah, hih pa zong bel ama Saudi Pro League a ni piana pen a na maimai lo hi inah, AFC Champion League a ia bang Championship maw tua khawng a zong phala a ngahpi ahih cianga, tua le Newcastle a a cian lai ka sa tama hoih pawlkhat om lai, om lai ci ni maw. Tua ahih cianga Newcastle pen a sen 8na koih ni inah, tua khit ciang a sen 7na pen Aston Villa koih ni inah, bang hang hiam cih leh a tin ci teng pen a tung lamah koih nuam pian ahih cianga, hih Aston Villa Unai Emery pen sen 7na koih ni maw, tua hi inah. Bang hang hiam cih leh amau hi ka sa tama a hoih Morgan Rogers te pawl paikhia, tua khit ciang Youri Tielemans te pawl zong paikhia. Tua khit ciang inah a bek uh Ezri Konsa zong Arsenal a paikhia ding. Tua ahih cianga a ka sa tama hoih pawlkhat paikhia. Tua ahih hang bel amau a lei kik uh zong bel pawlkhat om ci ni maw, Manzambi cihte khawng, tua cianga Aaron Wan-Bissaka cih dan. A lei kik uh bel pawlkhat om ci ni inah, Tiku te i bek pa te pawl zong lei ci ni inah, mi bel pawlkhat behlap, tua ciang Unai Emery pen amah zong ni pia hoih mahmah khat ci ni inah, ahih hang tutung amah sanga a tin ci ahi zaw a dangte i kiginna tawh hi leh pen, amau kigin, amau i mi lei dan ahi zong tawh pen a dangte tawh i etkak ciang amau pen themcik khat niam zaw pian ci ni maw. Tua ahih cianga Aston Villa pen a sen 7na cianga koih ni inah, ahih hang hih sang a sang zaw zong hi maimai thei. Bang hiam cih leh amau pen Champions League win khuin kum nih bang kizom a a ngah khin hi inah, tutung a zong Champions League win khuin hong ngah zo ding hiam, ahih kei leh ei tua i upmawh dana sen 7na khawng mah hong om ding hiam cih pen upmawhna ci ni maw, hih sang zong a sang zaw, tunglam a sen 4 a sen 5 cihte khawng a zong pen Aston Villa tung zo thei. Ahih hang inah a sen 7na koih photphot ni. Ci hi in cin, tua khit ciang inah a sen 6na hi leh pen kua koih ding hiam cih leh, tutung transfer window ah tan 300 bang a na zang khin Tottenham Hotspur hihte koih ni inah, amau pen ni pia thak, ni pia thak pau ta ci ni maw. Tua hi inah ka sa tama zong a hoih mahmah pawlkhat lei khin, Sandro Tonali, Mateus Fernandes cihte khawng, tun taisil lamah zong Savinho te pawl cih khawng hi inah, bek a zong Van Hecke cih dan mah le hi in, ka sa tama hoih tampi tak bel lei. Ahih hanga hih teng tawh bangci dia hoih pah zauzau ding cih pen hamsa veve ding hi in, bangci dia amau teng a kituai ngei nading mah le, a kimawl khop uh cianga hoih taka kimawl zialzial thei nading, a kituai ngei nading pen kum khat bang hun piak kul veve ding cianga, bangbanga mi tampi tak a lei zong ci ni inah, tua khit cianga a dang a tin cite pen amau a tin ci cih khat a min khat uh nei inah, Spurs pen tuate lakah a min themcik khat a neu zaw deuh ci ni maw. Tua ahih teh Spurs pen a sen 6na a koih ni inah, zong hih sang zong sangpi tung zaw thei maimai maw inah, ahih hang inah a sen 6na ciangah koih photphot ni inah, tua khit ciang a sen 5na kua koih leuleu ding hiam cih leh Chelsea koih ni in, Chelsea koih ni inah, amau zong ni pia thak Xabi Alonso tawh hi inah, bangci ciang ni pia thak zong kum khat tawh hoih ziau thei, ahih kei leh kum khat kum nih hun zong piak kul thei cih dan, ni pia thak pen themkhat bangci dia etcik huai veve maw, etcik phot kul ci ni na, pawlkhat zong bel hoih pah veva thei, a yang pawlkhat kum khat kum nih khit ciang hoih pan thei ci dan man ahi. Pep Guardiola te nangawn Manchester City a tuncil hoih pah zaza lo ci dan, Arsenal zong Mikel Arteta tawh a tuncil khawng zong hoih pah zanzan lo, kum li kum nga bang hun a piak khit uh ciang tun champion, Premier League champion bang a ngah ci dan hi na, nipia thak tawh pen hoih pah ding a tamzaw hamsa ci ni na. Xabi Alonso hin ka sa tama hoih zong Morgan Rogers te pawl, sum zong tampi tak zang a ka sa tama hoih zong pawlkhat lei. Ahi hangin a nipia thak tawh ahi teh ci tawh amau pen a sen ngana koih ni na. Tua khit ciangin a sen lina leuleu a pen Liverpool koih ni, Liverpool koih ni na. Liverpool pen ni zong nipia thak mah hi, i banga Bournemouth nipia lui pa maw hi na. Tua pa in Bournemouth a zong bel hoih, ama i nipia lai hoih mahmah. Premier League a tui ciang zong a nei khin. Tua hi na, ahi hangin a bang a sen lina koih hiam ci leh, hi Liverpool te pen tight sheet zong hoih, win le zong hoih. Ahi hanga bek pen thangah huai pha lo maw, bang hang hiam ci leh Ibrahima Konate zong taikhia, tua ciang Andy Robertson zong taikhia in a, a centre back uh pha diakdiak bang thangah huai lo lo maw hi na, Virgil van Dijk la kum tam ta. Tua lo, Barcelona pan Ronald Araujo bel kum khat lawn tawh sam in a yang hi pa zong pen hoih thei hoih lo, hoih vatvat thei, hoih lo vatvat thei ci dan hi na. Tua hi cianga hi centre back thangah huai lo lo ci nen, tua hangin a Liverpool pen a sen lina ah i koihna ci ni maw. Tua khit ciangin a, a sen thumna pen Manchester United koih ni. In a sen thumna Manchester United nungkuma zong a sen thumna mah. Tua hi na Manchester United pen hi mun mah omsak lai ni. Hi na, gen ding zong tam lo lo ci ni na, nipia pen Carrick tawh hi na, banga kum lang dektak bang ai dia Carrick tawh a kithuah khin. Hi na Premier League zong a tui ciang a nei khin. Premier League a zong let thau nipia khong zong a na sem ngei khin ai teh Premier League a tui ciang bel nei. Tua khit ciangin a, amau zong hi bang ci dia, a kuin leu bel thangah huai lo lo maw hi na yang, mi thum bang lei khin ci ni na, Andrey Santos ngah khin, Youri Tielemans zong ngah khin, tun a sawt lo a kuin le a, banga Brighton te kuin le Carlos Baleba zong ngah leuleu ding. Tua hi na, kuin le themkhat hong thahat kik pian, tua ciang amau pen kungpang la hoih lel ci ni na, bek zong pen hi side back te bel thangah huai lo lo maw, a hiang a hi ciang khat a kimawl liamliam thei cih tawh, tua ciangin a tight sheet lam zong bel hoih mahmah lel ci ni maw hi na, Bruno Fernandes in a, assist khong ai zong goal ai zong tampi tak khum thei, tight sheet mute zong a beisa a thum uh a, Mbeumo tawh, Benjamin Sesko tawh, tua ciang Matheus Cunha te pawl zong goal 10 val ta vek uh a khum ci dan hi na, tight sheet zong hoih pawl a pa, tua hi ciangin a amau pen a sen thumna ah koih ni na, tua lo, a sen li, a sen ngana khong zong hi suk mai thei maw hi na, a sen guk, a sen sagih khong zong kisuk mai thei ci ni na yang, bangmah hi zong a sen thumna koih ceca ni na. Tua khit ciangin a, a khatna le nihna bel genna, bang ci dia, gen kul lo liang ding ci ni maw, a khatna pen Arsenal, a nihna pen Manchester City, hite gial koih ni na. Bang hang Arsenal pen a khatna mah Man City, a nihna koih hiam ci le pen Man City zong nipia Pep Guardiola om nawn lo. Tua khit ciangin a beisa Community Shield khua suih dan ten leng pen Man City zong Pep Guardiola om le om lo, tua khit ciangin a kuin le ka sa tama uh Rodri om le om lo ci khong kikhai mahmah. Tua hi ciang Man City pen a sen nihna ciang a koih nihna, bang hang hiam ci le Haaland om lai maw hi na, goal a khum ciatciat, goal a khum ziazia, Haaland om lai teh ci tawh, tua ciang amau pen quality nei ka sa tama zong pawlkhat lei be, Elliot Anderson te pawl zong lei, tun Enzo Fernandez te pawl, Bouaddi te pawl zong lei sawm lai ci dan. Tua ciangin a tight sheet lamah zong Pedro Neto cite khong mah mi pawlkhat bel lei sawm lai. Tua hi teh hi Enzo Maresca le Manchester City te pen a nihna ciangah koih lai nina. Amau zong deih lo pen a li le a sen li a sen nga lam khong zong kiasuk ek thei maw, bang hang hiam cih leh Manchester City a kikhel tam lua, nipiak Pep Guardiola Pep Guardiola lah kikhel, Queen le Rodri te pawl kikhel, Bernardo Silva te pawl om lo ci dan hi in ah kikhel tam lua ahih teh. Hi in bangbang ahi zong Haaland te pawl om lai buang ahih teh amau pen a sen nihna koih ni in ah, Arsenal pen a sen khatna i koihna bel a hang zong gen ding tam vet lo ci ni in ah, amau pen nipiah Mikel Arteta pen tu laitak Premier League nipiah khempeuh lakah amah pen kum tam a sem, club khat a kum tam a sem penpen nipiah tu laitak maw hi in ah, Arsenal tawh kum 5 maw, kum 6 bang ahi dia tua nipiah khin hi in ah, tua hi ciang a Arsenal tawh pen amau kum tampi tak kituak khin in ah, tua khit ciangin amau hi a dihkak a sat ama zong a taikhia om lo, Leandro Trossard khawng bek taikhia ci ni in ah, tua zong ama tang ding lungek a sat ama Christos Tzolis a hoih mahmah, pre-season le Community Shield puai zong cisuan pia hoih mahmah Christos Tzolis lei kik. Tua khit ciangin a hoih khin mahmah sa hi a Queen leu zong pen Bruno Guimaraes behlap lailai. Tua khit ciangin a tun a back ua zong William Saliba, Julian Timber te pawl themkhat injury a ngah ciang a cih tawh Aston Villa te centre back Ezri Konsa zong lei leuleu ding. Tua hi in ah, tua bek tham lo amau tun a deih mahmah uh Tiko te taisin mu, Julian Alvarez cih khawng, tua ciangin ah, tawngpan ahih leh pen Juventus te Turkey tawngpan bang a Yildiz a cih pa mah le, hih pa zong deih mahmah cih dan khawng in ah ka sat amang behlap lai le pen Arsenal pen a hoih khit ban a hoih semsem ding. Amau pen hih bangci dia a kibalance mahmah khinsa hi in ah, tua hi ciang Arsenal pen a khatna koih lai ni in ah, Premier League khatna ngah dingin koih velvel lai ni in ah ci. Tua dan teng hi in cin, tua pen zong kei khat kia i upmawhna maw hi in ah, mimal upmawhna ci ni in ah, man thei, man lo thei. Hi in ah Arsenal a khatna, Champions League a lut ding pen i ci nget leng pen, Champions League pen a khatna pan a lina ciang. Tua khit ciangin ah, bang a, Champions League ah, tukum Champions League ah England Premier League te a na siat a sangpi a tun zawh le bel team nga bang lut kha thei. Ci ni in team nga lut dingin tuat ni in ah, team nga lut ding bang hi leh pen Arsenal, Manchester City, Manchester United, tua khit ciang Liverpool, Chelsea, hih teng nga pen Champions League a lut ding ci ni maw. Tua ding a i khan man ci ni in ah, tua lo Spurs le Aston Villa te pawl pen Europa League ci dan, tua ciang Newcastle te pawl pawlkhat pen Conference League ci dan khawng in i khan manna Premier League prediction ci ni in ah, a tan sen ding bel tukum hong tan tet, hong tan tet ahi team thum, Coventry City, Ipswich Town, tua khit ciangin ah Hull City, hih teng thum a tan sen kik ding in ah khan man ci ni in ah, tua lo a kikal a te bel gen dan in ah, zong man thei man lo gen dan in ci ni in ah, thupi lo lo ahih teh hih a laizang lam teng ci, tua teng a gen hi ni in ah, 2026, 2027 Premier League prediction in ah TDM Football News pan a i bawlna bangzah man ding hiam, bang teng khial ding hiam cih pen Premier League hong man ciang khatvei en pha kik ni cih tawh i video tua zah gen hi ni in ah, tawp dong en sak khempeuhte tungah lungdam mahmah hi le.